Nah teman-teman, ini dari warnanya aja udah kelihatan ya, pasti manis dong dari sari apelnya ya, apalagi ditambah matsonya, ini manis banget teman-teman. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, di video kali ini aku mau berbagi resep cara masak sup buah apel dan juga pir ya teman-teman. Nah di sini aku udah siapin bahan-bahannya ya. Nah untuk yang pertama ini ada buah pir ya. Saya menggunakan 3 biji, kemudian ini buah apel ya teman-teman, aku menggunakan 4 biji. Kemudian ada ayam ya teman-teman, ini ayamnya masih agak beku. Ini ayamnya itu tanpa kulit ya teman-teman, ini 1 ekor. Kemudian ini ada buah matso atau kalau bahasa Inggrisnya itu honeydew ya teman-teman, ini seperti ini. Kemudian ada biji lampahang ya teman-teman, ini bahan-bahannya gampang banget ya. Nah teman-teman, sup ini ya cocok banget buat tenggorokan yang sakit atau buat batuk yang ringan ya teman-teman, ini cocok banget untuk batuk. Oke teman-teman, langsung saja kita kupas buah pirnya sama buah apelnya ya teman-teman, kemudian nanti dipotong-potong. Oke teman-teman, kita kupas ya buah apelnya. Sebenarnya itu nggak dikupas juga bisa, tapi ini aku bikinnya yang buahnya dikupas ya teman-teman. Oke teman-teman, kemudian kita potong dan buang bijinya ya. Oke ya teman-teman, untuk langkah selanjutnya kita rebus ayamnya. Kita rebus sebentar saja ya teman-teman untuk menghilangkan lemaknya. Nah teman-teman, kalau sudah keluar ya lemaknya seperti ini tuh, kotor dan minyaknya itu banyak banget ya teman-teman, ada keluar ya tuh. Lalu kita cuci ya teman-teman. Oke, kita cuci, kita tuang. Oke teman-teman, di sini aku udah siapin air ya. Kemudian masukkan semua bahan. Ya, ini ayam yang sudah kita cuci tadi. Kemudian ada biji lampahang.
dan ada buah matzo, kemudian buah apel dan juga buah pirnya yang sudah dicuci dan dipotong ya teman-teman. Ya teman-teman, ini udah masuk, kemudian kita tutup dan kita nyalakan apinya, kita masak sampai mendidih ya teman-teman. Oke teman-teman, ini sudah mendidih ya, tuh udah mendidih. Lalu kita kecilkan apinya ke api yang paling kecil ya teman-teman, terus kita masak kurang lebih 2 jam. Teman-teman, ini dia sup apelnya sudah jadi dan aku udah taruh di panci tremos ya teman-teman, biar awet panas. Dan tambahkan sedikit garam teman-teman untuk perasa saja, kemudian kita aduk pelan-pelan ya supaya nggak hancur apelnya. Wow, tuh nah teman-teman, ini dari warnanya aja udah kelihatan ya, pasti manis dong dari sari apelnya ya, apalagi ditambah matzonya, ini manis banget teman-teman. Nah teman-teman, ini masih ada lemak-lemaknya yang dari ayamnya ya teman-teman. Aku akan menyeroknya seperti ini pakai serokan minyak ya, supaya nggak terlalu banyak minyaknya. Oke teman-teman, di sini aku udah siapin mangkoknya, langsung saja kita taruh mangkok ya supnya. Ini apelnya juga enak dimakan ya teman-teman, kalau suka. Oke teman-teman, ini dia sup apelnya sudah jadi dan siap untuk disajikan ya. Oke teman-teman, terima kasih buat kalian yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.